Ucofile ke uThamsanqa leyo nkinobho enomnkenenezo wohlelo lwakho luyingqayizivele yohlelo ekhaya jikelele. Asifika ngasigalelekile sikuphathele iy'ndaba ey'hamba phambili ezemidlalo kanye nokunye ke okuningi. Hayi mbukeli, nakho-ke kuthiwa uthisha wabhalela umzali incwadi, uthi mama kaGodfrey, uGodfrey uyahlupha esikoleni, sicela ukuthi uze lapha esikoleni ngomsombuluko. Hawu, umzali kuthiwa wavele wabhala incwadi naye wathi uyazi nalapha ekhaya uyahlupha kodwa angingaze nje nginibize. Hayi, ziyakhala-ke kwabaningi imbukeli njengoba kuwumsombuluko oluhlazana nje. Angithi izolo phela benitshelana nidudana nithi if you don't feel like going to work tomorrow, ntwana, yazi ungayi, it's not like une-company and stuff. Makhona kuthiwa bebedudana, kuthiwa awunankampani. Wena uthini ke? Hayi, mna ndilako yami inkampani endiyithanda kakhulu gqithi, i-SABC. Eyakho and stuff. It's mine. Happy Monday. Happy Monday, Makholi. Uye ba right weekend yakho kodwa? No, ibimnandi kakhulu sana. Hayi, ndiyavuya man, ndiyavuya. Ndiyathemba nawe mbukeli into yokubana impela veki yakho ibiqhaf qhaf. Litshilo ke igwijo, uyazi kaloku xa litsho igwijo awusagqusha awusagqusha lazi kuba kaloku ifikile inkqubo ndaba yakho oyithandayo ekuchukumisa phaa kwingcambu yentliziyo yakho. Uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana kuninzi esikuphathele kona namhlanje. Uba usezilalini, usemqolombeni, noba uphi na, uzazifumana zitshisa ezalapha ekhaya jikelele, ezopolitiko, ezemidlalo kunye nemozulu. Mandithi nje inyama ibethwa ngentonga, ngoko ke mazibile zibe maxhapheshu injoli, ziphume zithontelane izithebe, indwendwe zixhoma ibhatyi, zitye zibhuquke ngoba kusekhaya nalapha. Ndim ke uNonkanyezi Lubisi, inkanyezi ebright, eright, engenafright. Hayi ke, masizitshaye ziqhuma ezanamhlanje. Ingxaki ye-mental health that as government that we must take care of. Angcwatshiwe amalungu amane omndeni owodwa eGcuwa e-Eastern Cape. Kusolwa ukuthi umama wamadodakazi amane wawabulala ngaphambi kokuba naye ayibulale ngesonto eledlule. IiHawks zibambe abemi bamazwe angaphandle abangama-67 eRhawutini kwiphulo lokunqanda ubuqhophololo nokhuseleko. Khala isiginci sakhe enhlizweni yami. Sanibonani bafethu, ninjani? This is your boy Mduduzi Ncube and you're watching Ekhaya Jikelele, where we give you izindaba, we give you music and we give you entertainment. Bafethu, please stay tuned from Mondays to Fridays. Sibangene sithi Ngelanga linyeke kolunga konke. Shwe. Umnyango wezenhlalakahle esifundazweni Eastern Cape unxuse abantu abadla imbuya ngothi ukuthi bafune usizo kuhulumeni. Lokhu kuvele enkonzweni yomngcwabo kaBongeka Buso kanye namadodakazi akhe amathathu. Ubuso ke mbukeli usolwa ngokubulala amadodakazi akhe ngaphambi kokuthi ayibulale naye ngesonto eledlule eGcuwa. Usizi belubhalwe kusapho nezihlobo. UAnathi, uOrabile noOratile bebekwa kwikhaya lokugqibela kunye nomama wabo. Esi sehlo sishiye usapho lusothukile. Usapho lukwamemelela kuphando olunzulu ngokuthe kwehla kweli khaya. Sibuhlungu kakhulu silusapho ngokwalo mzuzu, njengoba ibiqalile le nto kule veki ipheleyo yasiphatha kakubi okokoko. Lukhona utshintsho olwenzekayo njengoba kuye kuqhubeka sinabantu abaphakathi kwethu besincedisa. Nangona nje kungekacaci ukuba lo mzali ngokwenene ubulele abantwana bakhe phambi kokuba athathe obakhe ubomi, kumemelela kwabo bazibona benoxinzelelo bafune uncedo kurhulumente. Noba singathi urhulumente uyabanika abantwana igranti, akho 480 notyisa umntana uqala nge-1st yotsho nge-30th yenyanga, iphela apha esithubeni. Ibenze ke ngoku abantu ufika ikhadi lingekho kuye, likwindawo yokubolekisa imali. Xa ke ngoku ityala liliqhina, aqonde uba mandisike ndisuse. Ubone ke ngokuba hayi, it's not about iiyunifomu ezikolweni ziyaphuma kubantwana abanezidingo. Ubone ukuthi hayi, it's more than le sityhola yona. I think ikhona ingxaki ye-mental health that as government that we must take care of. Umasipala waseMnquma uncedisile kumsebenzi wokufihlwa kwala malungu osapho olunye. Uluntu luyabongozwa lusebenzisane xa lubona kukho abo batsala nzima. NdinguLwandile Mbulali eGcuwa. Iziko elijongene nokusombulula iingxaki ezijongene nabantwana iChildline lithi lixhalabile intlupheko egqubayo ulutsha kweli. Oku kuza emva kwezehlo ezimbini ezehlukeneyo zokuzibulala kwabafundi kwiphondo laseRhawutini. Lana kusekhaya likaLungile Matlorha obefunda ibanga lesishiyagalolunye eGethiatsie eHammanskraal. Wazibulala ngesonto eledlule watholwa umama wakhe kanye nosisi wakhe omncane esethule. A tlhalosa and ena wa lla ena a no. Ubengakaze asho ukuthi kukhona okumphatha kabi futhi ubengumuntu okhalayo uma engaphathekile kahle. Sisadidekile ngokwenzekile. Abe-Childline eGauteng bathi bakhathazekile kakhulu ngesimo sengqondo sezingane ezisakhula ezibhekene naso. The adult generation of this country to hold very strongly onto our African values that every child is my child and to engage with young people who are in trouble in a kind, compassionate, caring manner and to desist from the high levels of violence that are becoming an absolute pandemic in our country. Children learn from what they see adults doing. Kwesinye isigameko esifanayo umfundi webanga leshumi esikoleni eSoshanguve watholakala ezilengisile. The emotional well-being of learners is a shared responsibility that requires immediate attention from all of us. As we mourn the loss of young lives, there is a growing determination to prevent future tragedies and to foster a culture of support, compassion and understanding within the educational community. Umnyango udlulisile amazwi enduduzo emndenini eshonelwe, ezikoleni zabafundi kanye nasemphakathini. Umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi iCosatu uthi kunesidingo esiphuthumayo sokuthi kube nezingxoxo zikazwelonke malungana nokusebenza kwemboni yamatekisi kuleli futhi iphinde ihlelwe kabusha ngokusemthethweni lemboni. ICosatu ithi imboni yamatekisi kufanele ithole ukwesekwa okufanayo njengeminye imikhakha yezokuthutha. Lo mfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi uthi kufanele kuphuthunyiswe nohlelo lokwenza imboni yamatekisi besemthethweni njengoba ihlinzeka abantu abayingxenye yesigidi ngamathuba omsebenzi. What do we do to give support to the taxi industry? Because it is the backbone of public transport. It operates in every working class community and receive no subsidies from the state. Isiteleka samatekisi eWestern Cape sikhahlameze kakhulu imikhakha ehlukene, ikakhulukazi owezemfundo, ezempilo kanye namabhizinisi, njengoba iSantaco isola umasipala ngokushaqa amatekisi enkabeni yedolobha laseKapa ngasekuqaleni kwale nyanga. We have never said don't hold us accountable, but we are saying the punishments must be directed at the people who are causing or who are committing the infringements on our roads. Khona manjalo iCosatu isibhalele iCCMA ukuze isize ngemizamo yokusungula uhlelo oluzokwenza ukuthi imboni yamatekisi ibe semthethweni. Clearly, over the last 3 decades, that discussion has never been taken to its logical conclusion by various ministers and so forth. I think from our side that we should give a space for the CCMA to have that discussion. They're quite keen. They made their proposal themselves as well. And of course, if we're talking about not just about the current impasse of the 6,000 taxi vehicles, but a broader structural issue of about the formalization of the sector, labor laws, tax compliance, and so forth, subsidies. Lamasonto amabili ezayo athathwa njengamqoka kakhulu njengoba kuzobe kubhungwa ngezingqinamba ezibhekene nemboni yamatekisi esifundazweni iWestern Cape. Inkokheli ye-DA eGauteng uSolly Msimanga ophinde wanyulwa ngamalungu alombutho ebengabathunywa kwinkomfa ye-DA uzibophelele ngokubuyisela uzinzo kumanyano lwalombutho ephondweni nanjengoko kujongwe kunyulo lwesizwe kunyaka ozayo. UMsimanga ugcizelele kakhulu kumalungu ezithunywa zengqungquthela ivangeli lobumbano. Unxuse onke amalungu e-DA ngokuthi eseke ubuholi obusha obukhethwe engqungqutheleni ukuze kuqiniswe iqembu ngenhloso ukuthi likwazi ukuphosela inselele i-ANC okhethweni lwangonyaka ozayo. I want to say most of you are wearing Solly Msimanga t-shirts, most of you are wearing Khume Ramulifho t-shirts. Yes. Those ends today. Those t-shirts ends today because tomorrow what we are wearing is DA t-shirts. All of us are united behind ensuring that 2024 is something that becomes a reality. UMsimanga ufuna ukuthi iDA komasipala kanye nasemkhandlwini yaseGauteng lapho ingekho khona emandleni okuphatha iqaphe ngeso lokhozi ukusebenza kwe-ANC. For the next coming few months, where we are in opposition, the ANC must see hell between now and the time that we go to election. They will never ever breathe because we will ensure that we keep them to account. And where we know that they will start to loot because they know that they are facing collapse of this government of theirs, we will ensure that we keep an ox eye to make sure, a hawk's eye to make sure that they don't steal and plunder further than what they have been doing. Ubuholi phezulu kuzwelonke be-DA abukalimemezeli igama lozongena njengondunankulu eGauteng uma kwenzeka inqoba ukhetho ngonyaka ozayo. UMsimanga kanye noKhume Ramulifho ngabanye kwabafake izicelo zokuqokelwa kulesi sikhundla. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Owayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma usindile ekubuyiselweni entolongweni. Amagosa ke athi oku kungenxa yokuzama ukuphungula ukuphuphuma kwentolongo. UZuma nowayegwetye iinyanga ezili-15 ngenxa yokudelela inkundla uye wazinikela kwabasemagunyeni ngoLwesihlanu emva kokuba ukunikwa kwakhe ingqawule yezonyanga kwaye kwabhengezwa njengokungekho semthethweni. Umphathiswa ke wezobulungiswa uthe okaZuma uye waxolelwa ngelokuzama ukunciphisa ingxinano yentolongo. Ukuthetha banzi ke ngalo mba sibamba emnxebeni uGqirha Hlengiwe Ndlovu nongumhloli ophezulu eWits School of Governance. Gqirha Hlengiwe, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Ngiyabulisa sisi Khulise nakubabukeli bakho, njani ekuseni? Kuyakuphawuleka into yokubana enye yezizathu zokuba umnumzana Jacob Zuma angayi entolongweni kuthiwa kuzanywa into yokubana kunciphiswe ungxinano entolongweni. Ungakhe usichazele ukuba zintoni izinto eziye zaba nefuthe kwisigqibo sikarhulumente sokuvumela uJacob Zuma ukuba angabuyiseli entolongweni? Okay, into engiyicabangayo lana ukuthi iprogram yona ikhona and ihlezi ikhona minyaka yonke eyokuthi amajele avulwe ukuba egcwele, number one. So leyo ngeke siyibalekele ukuthi mhlawumbe into eyenziwe, but also umphakathi ke uye ke udideke mangabe kwenzeka kanjani ukuthi suke kube coincidence ukuthi u-former President Zuma azithole naye ke esethole leli thuba ngalesikhathi. So kuningi okufanele sikubheke mangabe sibheke le ndaba kaZuma. Uzokhumbula wena Kholosi ukuthi ngoJuly 2021 kuke kwenzeka lento yokuthi sibe nalama protest nale unrest eyashiya iSouth Africa isesimeni esibi kakhulu, and ke ngaphezulu kwalokho ke kunama elections azayo, kuphinde kube khona ke nalezi nkinga iANC enazo ngaphakathi kwazo. So zonke lezi izinto okufuneka ukuthi mangabe sibheka le ndaba sizibheke kunye ukuthi yini eyona kahle kahle ebangele ukuthi naye abe ngomunye wama beneficiaries kule program ebikhona. So mesibheka kahle konke ke siye sizibuze ukuthi what was at stake okanye yeyiphi ebesingaphisela ngayo so that sizokwazi ukuthi sithole ukuthula. So kukhona ipolitics ngaphakathi, but also kukhona i-realities thizeni ezikhona nazo kuyo yonke lento okufanele ukuthi sizibheke mangabe sibhekisisa le ndaba. Uthetha apha, Gqirha Hlengiwe, ngomphakathi, uluntu, into yokubana xa kufikwa kwizigqibo ezifana nezi, ingakumbi ezichaphazela ezopolitiko, noko siye siphawule into yokubana kukhona ukudideka. Izimvo zoluntu ungathi mhlawumbe zidlala yiphi indima kwizigqibo ezinxulumene nosopolitiki abakwizinga eliphezulu abafana nomnumzana uJacob Zuma? Izimvo zoluntu ziyayidlala indima kakhulu, sisi, kungoba lezi zinto ziye zisethe lento ebizwa nge-precedence mos ethiwa ke ngumqalela, ukuthi mangabe sibona kwenzeka izinto, indlela abantu abasezingeni eliphezulu abaphathwa ngalo nabantu nje indlela abaphathwa ngalo, uthole ukuthi kuhlukile, akufani. Kodwa siye sithi masibheka ke bese siyayibuza ukuthi. Amanye ama-decisions asukaphi? Sibuze nokuthi siyalingana na ngaphambi kwengalo yomthetho singabantu? Ufumanisa uba sometimes ubona engathi abantu nje in general abanawo amalungelo la a-enjoywa abantu abaphethe ngaphambi komthetho. So kuye kube nzima ke ukuthi siyithathe lento siyigwinye ncam, into yokuba why abantu abasezingeni eliphezulu ufumanisa uba kungathi ba-treatwa nge-favor and then abantu nje aba-treatwa nge-favor. But ke sizokhumbula ukuthi akusithina sonke, mhlawumbe sithi South Africa yonke ekhalazela ukuthi uZuma makaboshwe. Bakhona abakhalazela ukuthi makangaboshwa and sibabonile ke ngale incident engike nga-refera kiyo ka-2021, ukuthi mangabe kwenzeka ke izimbo zabantu zihlukana, kuye kube nemiphumela ehlukile. So ke lokho kubalulekile kuhulumeni ukuthi mangabe e-responda abheke ukuthi u-balansa njani zonke lezi zinto, ukuthi yeyiphi yona eyindaba enkulu lana ngaphambili kokuba amthathe uZuma amsejele bese ama-consequences aba yini. But also le ayisho ukuthi uhulumeni naye, especially lo ophethe uKhongolose, ukuthi akanaso i-stake la kuyo yonke le ndaba. I-ANC manje ibhekelele ekhethweni njalo, sibhekelele ekhethweni siyi-country. Siyazi ukuthi uZuma udlala indima enkulu, especially lapha kule mhlaba wase-KZN, but also unabalandeli abaningi ngaphandle kwaloko, noma singafuna ukuthini, noma singangafuna ukuyivuma leyo ndaba. So zonke lezi zinto kufuneka ukuthi sizibhekile before sithathe ama-decisions, and ngicabanga ukuthi no-government naye ke uye wabheka lezo, especially kuba u-government wethu naye engu-ANC. Nakubeni usitsho wena Gqirha Hlengwa into yokubana phakathi koluntu, ewe, bakhona bathi hayi, bekumele bungenile, bakhona bathi hayi, siyasamkela mhlambe isigqibo esithe sathatyathwa ku-South African Correctional Services, kuba abantu bazozibuza into yobana uba ngaba mhlambe ibinguwe okanye ibindim, bebezawufumana the same courtesy na efana nekamnumzana uJacob Zuma. Ngokombona wakho, ingaba ingqiqo yokujonga ingxinano yabantu abasentolongweni iyasithethelela ngokwanele isigqibo sokuba akhululwe umnumzana uJacob Zuma, kube uye wayichaphazela into yokubana mhlambe ingahle sibone ii-consequences uba bekuthiwe uye wabanjwa? Sisi, iyabona lento yokuthi lo 15 months, enye into kufuneka siyibheke ukuthi yini esingayiluza okanye yini esingayi-gaina kuyo yonke lento. And ngicabanga ukuthi uThuli Madonsela uye wayithinta laphayana indaba yokuthi enye into, usemdala, siyi-country asitholi lutho okanye asiluzi lutho ngalokuthi ayejele okanye angayejele. But also enye into esingayibuza yindaba yongalo yomthetho, ukuthi isebenza kwabatheni kanye okanye kwabangakanani. Uyayibona leyo nto? So isuke ke ishiye yonke lembuzo yokuthi senze njani, bese ngishilo ukuthi siyalingana la ngaphambi kwengalo yomthetho. But ke mase sibheka necala lakhe, kodwa ke lokhu kuzodinga ke umuntu oyi-legal expert ke, ukuthi icala lakhe beliyicala elinesisindo esingakanani, bese kuqhathaniswa nabantu abanye abaye ba-benefitha kule program, ukuthi amacala abo benjani. I think kufanele siyibheke ke le ndaba in a broader perspective yokuba icala lakhe lingakanani kanti kwenzekeni. Nangona nje besibhekelela ukuthi lesikhathi, njengoba nje icala lakhe liphinde labuyiselwa ukuthi makabuyele entolongweni, esibhekele siyi-South Africa ukuthi uzophinda abuyele ayo-serve isikhathi sakhe, kodwa sesibona nango sephinde yaphuma. So zonke lezi izinto kufuneka ukuthi sizibheke uma ngabe sibheka ke ama-cases anje. Usathetha njalo gqirha ngokuphonononga, kuyaphawuleka into yokubana impikiswano zezomthetho nezopolitiko zikaJacob Zuma ingaba mhlambe zingalichaphazela njani uzinzo lombutho olawulayo kunye nenkangeleko yezopolitiko apha eMzantsi Afrika, kuba nombutho i-IFP uye watsho into yokubana nakubeni nje bengathi bayamkela, kodwa bayafuna into yokubana kube khona ii-further investigations. Ingayichaphazela njani umbutho olawulayo kunye nezopolitiko apha eMzantsi Afrika, ingakumbi ngoku sijonge kwezonyulo? Khona se izoba isithombe esibi kakhulu, especially njenge case esingathi thina i high level case. Yabo, because nangabe kuyi high level case, wonke umuntu uyibhekile, ubheke laphaya kuye ukuthi izoqhuba kanjani. But also, njengoba besengishilo ukuthi sibhekene nama-elections la azayo mos, ukuthi i-ANC ayizukwazi ukuya kuma-2024 national elections i-divided yona. But ezubuza ukuba isa isithombe esinjani like ku-general public eSouth Africa, ukuthi is this a political party esingayethemba na mesiya ekhethweni? But also, I think into ebalulekileyo lana, mangithi phecelezi ku-ANC, eyokuthi kukangakanani osokungakubo abafuna ukubala, bangakanani abalandeli aba already bakwi-books ze-ANC okufanele bebagcinile, nokuthi mhlawumbe ngalesenzo abasenzile bazoluza bangakanani abalandeli. I think isibonile, noma umubheka laphaya ku-social media, i-support for and against uZuma iyasho yona ukuthi what is at stake ngalo mzuzu kulezi zinto. So i-political parties eziningi vele zikubona zi-wrong, and nathi-ke siwumphakathi sikubona ku-wrong ukuthi umuntu mangabe ku-position ephezulu uyathetheleleka, kodwa mangabe i-ordinary person akathetheleleki kalula. But at the end of the day, I think ke i-political party ephetheyo, enguhulumeni olawulayo, i-ANC, yona ithetha izigqibo based on ukuthi what are the gains for them and what not. And I think over the years ke siyafunda mos ukuba kukhona izinto ezenziwayo just towards elections for ukuba abantu bagaine ama-votes, but ke sometimes uthola ukuthi lokho akuhlali kahle ebantwini, bese ke kuba nzima ke ukuthi si-decide ukuthi masenze njani singumphakathi. But definitely ke kulaba abebe mhlawumbe besabhekele ku-ANC, abebesafuna ukuconvincewa as ama-voters again, because abantu abasenalo ithemba manje ku-ANC because of izinto eziningi ezenzekayo, Eskom nayo yonke nje i-unemployment ekhona la e-countryni. So zonke lezi zinto ziyayichaphazela yonke lento esiphezu kwayo. But ke politics, I guess. Dr. Hlengiwe, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabonga, sisi. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lo ke besithetha naye nguye ugqirha Hlengiwe Ndlovu, nongumhleli ophezulu pha eWits Governance, Wits School of Governance. Besithetha banzi ke ngomnumzana uJacob Zuma othe wasinda ekubuyiselweni entolongweni. Kusitsho ke into yokubana amagosa athi oku kungenxa yokuzama ukuphungula ukuphuphuma kwentolongo. Besixela banzi ke ngezinye ke izizathu ezibangele esi sigqibo. Ngoku ke, mbukeli, masithi qhwi evenkileni, qiniseka awuphoswa, siyabuya emva kwale ntengiso. Amaqembu i-Australia ne-England azobhekana okokuqala ngqa kwendebe yomhlaba besifazane kowandulela owamanqamu. I-Australia iguqise i-France, kwase kuthi-ke i-England yathela othulini i-Colombia. Iqembu labesifazane le-Australia liqopha umlando njengoba lifinyelela emdlalweni owandulela owamanqamu okokuqala ngqa endebeni yomhlaba. Umengameli weFIFA uGianni Infantino nawo beyingxenye yabantu abakade beku-FIFA Fan Festival eSydney. Well, it's an incredible atmosphere here in Sydney at this FIFA Fan Festival, as it is everywhere else in Australia, of course, for this great, great game. People coming together, people enjoying the World Cup, people celebrating. I mean, it's just fantastic. Umqophiswano phakathi kwe-England ne-Australia ku-cricket kanye nokurugby manje uzoya enkundleni yebhola. Well, I just think it's going to be really big, but now I've had a couple of questions about that, so it's probably going to be bigger than I imagine now. So I'll talk to my players and staff and see what that rivalry is then. I think the Australians and English can get along really well. We have had such a warm welcome here, and we're really enjoying our time here in Australia. And I actually really like the people here, but that doesn't mean there's no rivalry. So we'll see that Wednesday. Siphinde ke sikamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke ubehlale nathi la ekhaya jikelele. Bahlezi abantu emakhaya banethezekile. Zava akho nophithizelayo, jonga nomakhulu othi ndicela undenzele iti, uhleli phantsi uthi ndenzele iti, ngapha uthe uyiphunga ehleli nathi. Oh, sibamba ngazibini ngenkxaso yenu engagungqiyo. Besiyoba yintoni ngaphandle kwabo? Mamtshali, besiyoba yintoni sana? Siyabulela Mzantsi Afrika. Kanti ngoku singena kwezitshotshe entla kumaphephandaba. Yes, sesingena ke kweyikhona lapha kumaphephandaba. Amaphephandaba esiwabheka ke mbukeli, sobheka iSunday World, sibheke iCity Press, kanjalo ke neSolezwe. Kodwa uma ngabe siqala ke ngeSunday World, siyayibona ke laphayana inoPravin Gordhan laphayana ngaphambili. Ubuholi ke obuphezulu obuyisikhombisa be-ANC kukholakala ukuthi phela bubizeleke emhlanganweni uPravin Gordhan, ungqongqoshe weyinkampani engamabhizinisi ombuso, ukuthi phela azochaza malungana nalokho ke okubizwa ngokuthengiswa kwengxenye ethile ye-Eskom. Uzokhumbula phela mbukela ukuthi ke kusukela ngonyaka u-2019 uMengameli uCyril Ramaphosa wamemezela ukuthi i-Eskom izohlukaniswa ke izigaba ezintathu. Abanye ke bathatha lokhu njengenhloso yokudlulisela i-Eskom ezandleni zeyinkampani eziyimele, phecelezi ke i-privatization. Siyazi ke kholos ukuthi vele ibilokhu ikhona inkulumo yokuthi kusolakala ngathi i-Eskom bafuna ukuyi-privatize, kuyifaka ngaphansi komuntu oyimele, ngaphansi komuntu oyimele. So ke kuphumile ukuthi ka ingxenye yodwa ke isidayisiwe ye-Eskom, enye ingxenye. So ke ubebiziwe kuPravin Gordhan ukuthi azochazela i-NEC ye-ANC ukuthi lolu hlelo lihamba kanjani, yiphi le part edayisiwe, njalo njalo. Xa sihlabela mgama wena Nox, siyaphawula into yokubana umsunguli we-IFP inkosi uMangosuthu Buthelezi wangeniswa esibhedlele. Sekulixesha noko elaliswe khona, ngoba ke ebesiya khona ukuba ayokuhlinzwa, ze walaliswa ke iintsuku ezimbalwa. Usapho luyacela, luyabongoza into yokubana ubangaba awulona ilungu losapho, uze ungangeni kwigumbi alaliswe kulo kwisibhedlele inkosi uMangosuthu. Ndiyaqonda into yokubana kule mpelaveki egqithileyo baye bathi bayabulela uMzantsi Afrika ngothando nangenkathalo nemithandazo uMzantsi Afrika bethe gqolo eyidlulisela kusapho. Siyathemba into yokubana ilulame inkosi. Nanokuthi ke I think ke banalo ilungelo nawe kholosa kuwumndeni wakho nje ogulayo. Siyazi ukuthi uyi-public figure, uwumuntu oyinkosi, njalo njalo, kodwa ke uma ngabe usesibhedlela kuleso simo, nalo ilungelo njengomndeni lokuthi cha, phela awusilona ilungu lomndeni, ungazudlulela ungene phakathi. Ziningi izathu zalokho. Ukuphepha kwakhe nje one kuyinto enkulu nakho, uyabona, nanokuthi nje uma kuleso simo awufisi sengazuthi ungabona mhlawumbe abantu okungasiwona amalungu omndeni wakho. So hayi, mina ngiyabaqonda ukuthi basukaphi nalesi sinqumo sabo. Kakade bekumele binjalo, kuba nawe xa selugula awuthandi into yokubana ubonwe ukwesasimo. So ndiyaqonda into yobana njengoba bebulela bethi siyabulela ngemithandazo nangamathemba eniwaphosayo namazwi ovelwano, I think loo nto it's more than enough. Umthandazo xa usendlini, no need mhlawumbi ube kanti uze uyafinyelela ufuna phaya. ubona. Yes. Sihlebele mgama sijonge uCity Press into yokubana usiphathele ntoni na. Siyabona into yokubana kunoLindiwe Zulu on the front page. Kanti ke umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uLindiwe Zulu utyholwa ngokuqasha ngokwazana kwisebe lakhe, njengokuba kusithiwa ebefuna ukuqasha umntu asondelene naye kwisikhundla somlawuli jikelele kweli sebe. Kuthiwa ke uZulu ebefuna ukuqasha uLinton Mchunu, obeyintloko yabasebenzi kwisebe likaZulu ngexesha ebesengumphathiswa wamashishini akhasayo. INehawu ke, eyimanyano yabasebenzi, ithi makagxothwe uZulu. So zizinto ke mhlawumbi esingathi wena mamtshali nawe mbukeli ezixhaphakileyo emsebenzini, ngamaNgesi bathi yi-nepotism, apho ufumanisa into yokubana mhlawumbe usisizalwane sam, ndithi yeyi, mandikusikele enqatheni wena mamtshali, kunesikhundla phaa, yeyi, ndiyazi ukuthi uzongena uthi. So awuqashwa because mhlawumbe bekumele uyangena, kodwa ngenxa nto yobana usisizalwane sam. Zizinto esiye sazibona ke nakumakhasi onxibelelwano, abanye begxothwa emisebenzini ngenxa yaloo nto. Nto. And akugcini nje kuphela mhlawumbe emalungeni ukuthi kube ukuthi isihlobo sakho, uyilungu lomndeni. Kwesinye Kwesinye isikhathi uthola ukuthi lapha ade usebenza khona bengisebenza kahle or bengisebenza nangumuntu wami engimthembayo obengisebenza naye kwenye department, mase ngimuvela kwenye department sengifuna ukuza naye kuye futhi le department. Uyabona? Asazi nokuthi leyo siyibize ngokuba yi-referral na. Mhlambe siyathemba into yokubana uba singabanazo imanyano apha enkqubeni, sibe nodliwano-ndlebe, bake basichazisele into yokubana xa kuthethwa nge-nepotism yintoni na. Because ikhona i-referral, qonda uba hayi no, kunomntu endimthembile, hayi jonga uMamTshala, ha. Uyashaya, but kungcono mayeshaya makuthi mhlawumpe umkhakha wezeyimali kanje, kube ukuthi ubekuwumuntu obephethe umkhakha wezeyimali, hhayi ukuthi uma usukuthiwa uyoba umphathiswa wezeyibhedlele usuthatha umuntu obenza i-finance edepartmentini wakho usuhamba naye uye ey'bhedlele, ngoba phela akanalo ulwazi-ke lwey'bhedlele. Hawu, uzobona phambili. Sabele Mgama, kwenzeka ntoni phaa kwisizwe sabaThembu? Eish, Kholosa, inkosi yesizwe sabaThembu uMandla Mandela usolwa ngokungakhombisi inhlonipho isizwe soyise mkhulu wayo. Kukholakala ukuthi izakhamuzi kulesi sizwe azeneme neze ngendlela aphethe ngayo. Lokhu nje ke sekuholele ekutheni ke sigcine sesishuba isimo phakathi kwayo le inkosi uMandla Mandela kanye ke nomphakathi. Akusebuhlungu kaloku xa unikezwe igunya lokuba ukhokele isizwe kodwa kube khona ungaboni ngasonye. Into ethi ngoku leso masingaseneme isizwe, nanokuthi phela enye ingxenye yokuba umholi, angithi uyabalalela abantu bakho phela bangaphansi kwakho, uma kukhona bengeneme ngakho nihlale phansi nibonisane bese nithola ke isisombululo. Sethemba ukuthi sizophuma ke nesisombululo phakathi kwenkosi yabaThembu uMandla Mandela kanye nomphakathi. Kanti ke siqhubekele phambili ke sibheke ke isolezwe eliwela umfula ugcwele ukuthi lona lisiphatheleni. Uzokhumbula phela mbukeli ukuthi uTshatha Ngobe ya uyababona nampa lapha ku front page uTshatha noNgizwe. Hey, uzokhumbula phela mbukeli ukuthi ke laba ababili bebeshayela ke uhlelo likaMaskande emsakazweni Ukhozi FM, beyibiza ngotalagu, into engeke uyifice ngisho usuthanda. Kwagcina ke kodwa ke mbukeli sekuba khona phela ukungaboni ngasolinye phakathi kwabo, kunokuklwebhana nasey'nkundleni zokuxhumana phakathi kwabo. Kuyavela ke ukuthi ke futhi bekunendumezulu yomculo, mina ngeke ngayibona lapha yayibikhona ngempelasonto, bese stage bobabili. Kuyajabulisa ukubabona ukuthi yazini sebafika sekwakhulunywa phela, babeklwebhana kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, sesibona ukuthi abasavani kakuhle, uyabona? So kujabulise kakhulu ukubabona bese stage esisodwa bevumelana bezwana ukuthi hawu sebebuyisene. Bajabule kakhulu ke abalandeli bomthandi futhi ke nabathanda kakhulu ke umculo kaMaskandi. Hawu, and nangona nje ndiyakhumbula ndibona ividiyo yakhe umnumzana lo esitsho into yokubana kodwa Ngizwe yintoni endakwenza yona, andazi ngathi inoba kweli xesha ke babenqindana besithini, esithi hawu mfowethu yini kodwa sabanga so Sibangani kangaka, sibangani kangaka yini, angisazi ukuthi ngenze kanjani. So hayi, ziyavuyisa kakhulu ezindabi ezokubana mhlambe bade bafikela kwisigqibo sokuba hayi mani, i-beef masiyibeke aside, siqhubeke sibe nobudlelwane. Kanti ke sasiziqwela wena Mamtshali, siziqongqotha, eneneni inkqubo kaMaskandi babeyenza kakuhle kakhulu ngoba bade basasaza ngaxeshanye noSaba ongasekhoyo kuMhlobo Wenene FM. Babesenza ke umsebenzi omhle gqithi, beqaqambisa ngakumbi umculo wesintu. Yes, hayi bona benza ba hayi bawuthathile bona umculo wesintu bawubeka phezulu ebalazweni. Yes, nomuntu obengawunakile wagcina sewunakile. And yonke loo nto yenzeka ngobumbano, kuba if bekuthiwa mhlambe bayaxhwithana bathini, babengeke babumbane. Kanti xa senibumbene nisitsho hayibo na uyacula, yiza ngesoprano yam, nam ndiza ngetena yam, kuphuma into eqhafuqhafu. Kukangako ke mbukeli esiniphathele kona kwezitshotshe entla kumaphephandaba. Njengamanje ke mbukeli nje ke sisiqunga seyitolo, sizobuya manje emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Uphiko lama-Hawks lubophe abantu bokufika abangama-67 eGoli emkhankasweni walolu phiko wokulwa nenkohlakalo kanye nokuphepha emnyangweni wezasekhaya. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela u-Aaron Motsoaledi uthi isiningi kakhulu inkohlakalo eyenziwa abantu bokufika lapha eNingizimu Afrika. We observed certain tendencies, especially from Pakistani nationals, tendencies that were disconcerting and that were very suspicious. You may remember that we've been watching nationals from Pakistan since the 15th of June last year, if you remember, when they tried to enter the country illegally, where they get visas, which are transit visas, I mean, transit visas to go to other countries around our neighbors, I mean to say. But somewhere in the airport, they escape. And they try to find a route into South Africa by going in through the fire hydrant, passages made for fire hydrants. So we've been watching them and we realized something that was untoward. We conducted the sting operation yesterday, a sting operation done by Home Affairs, done by the Border Management Authority, State Security, and the Hawks in a joint operation, and these 67 were nabbed. I personally sat in rooms when they were interviewing them to find out exactly what's going on. Many of them were giving very vague answers to exactly where they are going, who are they visiting. And we discovered, as I said, that a number of them will book in a hotel and the hotel doesn't even know about it. Some will give us names of hotel in which they are going, and the hotel does not exist. Ukuxoxa kabanzi ke, mbukeli, ngalolu daba njengamanje ke sixhumana nongoti wezomthetho uMelusi Xulu. Xulu, asikubingelele, sikwamukele ohlelweni. Ngibingelele sisi Noxolo, ngibingelele kubabukele emakhaya. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Engabe Xulu ucabanga ukuthi ngokomthetho yini engenza ukuthi ke noma engenziwa umnyango wezasekhaya ukuze kugwenywe lenkinga yabantu ababakuleli ngokungemthetho kodwa bebe bethe bazodlulela kwamanye amazwe? Ngicabanga ukuthi lokho abekade bekwenza izolo noma kuthanga ikona okubalulekile, ngoba ukuthi befike e-airport, uma khona abantu abafikile bethi bayadlula, bese beyababuza ukuthi bazohlala isikhathi esingakanani, ngoba angithi kunento ekuthiwa i-visa. I-visa iphepha elikwi-passport elishoyo ukuthi umuntu uvunyelwe ukuhlala noma ukuhlala isikhathi esingakanani e-South Africa. Njengoba kade umuzwa ubaba uMotsoaledi ukuthi bebebuza abanye ukuthi uzohlala, uze kubani, uzohlala isikhathi esingakanani, bese iy'mpendulo bebeyithola azanele, okuchaza ukuthi kumele lo mkhankaso kade bewenze beqhubeke nawo, ngoba kuyabonakala ukuthi baningi abaphila ngale ndlela. Ngicabanga ukuthi thina-ke esihlala emalokishini nasemakhaya siyazi baningi abako-Pakistan, abako-Bangladesh abagcine behlala lapha, besebenza, beba ney'tolo, kanjalo njalo, kanti indlela abaqale bangena ngayo yizo lezi ndlela befike sengathi baphethe ivisa yokuthi bayadlula kanti sebezohlala. Isebenza kanjani kanti, Xulu, imigomo yokuvakasha kuleli uma ngabe kuzoba nabantu abangasadluleli emazweni abebethe baya kuwo? Ithini imigomo lapho? Uma ngabe mhlawumpe imaphi amazwe, ake senze nje isibonelo, wokuthi udlula lapha eNingizimu Afrika mangabe uya kuwo? Kuyenzeka uthola ukuthi indiza ezosuka eDubai iya mhlambe eKenya, ngenza umzekelo, kuzomele uqale ufike udlule eSouth Africa noma eNingizimu South Africa, ngaphandle kokuthi eNingizimu Afrika, ngaphambi kokuthi uye eKenya. Manje uma kuhanjwa kanjalo, kuqale mhlawumbe ufike la, uzulinde leyo ndiza-ke mhlampe iy'nsuku ey'mbili, bese uyaqhubeka uyahamba uye eKenya. Iy'ndiza ey'kanjalo engicabanga izona eziba naleyo nkinga, uthola ukuthi umuntu uzofika aqale aze la ethi uyadlula kanti akasadluli. Ngoba siyabona nalomfanekiso esiwubonayo khona lapha kwividiyo esiyibonayo, siyabona ukuthi impela laba bokufika abagcwele lapha yibo laba ababukeka ngathi ama-Pakistan kanjalo nabo base-Bangladesh njengoba usho-ke. Ingabe nje-ke uma ngabe ke sesibuka amacala amani ke lawa abangabhekana nawo abokufika, singababona yini bebuyele emazweni abo noma ke beyolindela noma elindela njengabanye? Okay, amacala ajwayele kuba khona uma uya ku-Immigration Act eka-2002, uyabona lapha isigaba sama-41 liyasho ukuthi umuntu ofika lapha eMzansi Afrika efike ngokungemthetho uzothola ukuthi agwetshwe ngokuthi akhokhe noma alokhuze kuthiwe akahlale inyanga noma mhlawumbe inyanga engadluli kwishagalolunye, okuchaza ukuthi-ke uma esebanjiwe uzothola leso sigwebo leso. Kodwa-ke kujwayele kuba isigwebo esikhulu. Into eyenzakalayo kodwa kwesinye isikhathi uyathathwa usiwe elindela, uzobe usuhanjiswa. Kodwa okwenzakele kulokhu esikhuluma ngakho kulama-Pakistan angama-67, Kuthiwe abahambe bebuyele kubo ngendlela ngey'mali zabo, ngoba kuyabiza vele phela nokuhambisa abantu. Uma ukhumbula nje, ngizothi ukuchezuka kancane, uyakhumbula ukuthi uMagudumane noBester balandwa ngey'mali zase-South Africa. Manje kwesinye isikhathi vele kuthiwa hayi, uma unayo imali, buyele ezweni lakhe ePakistan uyikhokhelele, njengoba kwenzekile kulokhu. Manje ingabe-ke imigomo yokulawula abantu bokufika kuleli zwe iyefana yini uma ngabe kubanjwe abantu bangaphandle noma-ke kuboshwe abasezwenikazi e-Afrika kanye nabavela phesheya? Ngicabanga ukuthi iyafana, ngoba umthetho usebenza kubo bonke abantu, kodwa uma kuwukuthi unezethulo ongazenza, sisinoxolo, zokuthi uma bekunqabela ukuthi uqhubeke uhlale e-South Africa, uyakwazi ukuthi wenze izethulo ukuthi hayi, ngicela ukuthi ke nilalele kahle i-side lami. Kunecala nje ebelisanda kwenzeka eCape Town. Usisi ngathi wayesuke eRussia. Uma esuke eRussia, wayezela wathola ivisa yokuyosebenza from 2010 to 2013. Wagcina kodwa senomuntu athandane naye, waba ney'ngane. Wasenza izethulo, bemnqabela ukuthi hayi, cela ukuthi uhambe ngoba isiphelile ivisa yakho, kodwa wasenza izethulo wathi useney'ngane. Yasithi inkantolo ngoba kuney'ngane kumele icabangele. Wagcine kodwa sephumelele ukuthi abe nevisa-ke ezothi ukuhlalahlala. Wenza izethulo ngokweshumi 20 isigaba se-Immigration Act 29, wakwazi ukuthi enze lezo zethulo, wagcina esehlalile e-South Africa ngenxa yokuthi kuney'ngane. So izimo ayifani. Kuyenzeka uthole ukuthi noma ungekho e-South Africa ngokomthetho, kodwa uma uzokwazi ukwenza izethulo, bayakulalela bese beyakunika ukuthi hayi, ungahlali noma ungahlali. Melusi, ngokucabanga nje nangokombono wakho, ucabanga ukuthi yini kangaka laba bokufika bona laba abako-Pakistan no-Bangladesh kanjalo nabanye base-Afrika bethanda kangaka eNingizimu Afrika? Qiniso ukuthi thina esihlala eNingizimu Afrika asiwaboni amathuba akhona okusebenza nokuyisebenza, ngokwami umbono. Bayafika bangaphandle, uthothi kwakunesitolo sakwaDludla emakhaya la esihlala emakhaya esihlala kuwo, bafike bezokwenza amabhizinisi, and into abayenzayo, sisinoxolo, sesikhuluma nje okuthe phezulu kancane kwezomthetho, bafike bebe nendlela yokuhlanganisa imali ukuthi bekwazi ukuthenga mhlambe izinto abazoyidayisa. So babambisene, bane-network phecelezi yokuthi mawufika nje wasePakistan, ukhona oseGugulethu, ukhona osesikhawini, bese beba nendlela yokuthi behlanganiseke amabhizinisi abo, bese bayahlala, bese bayaphumelela, ngoba amabhizinisi abahlezi ephumelela. Abantu abangaphandle barenta ema-mall okuthanda ama-cellphone, so ngicabanga ukuthi banendlela yokuthi bane-economy yabo noma banendlela yokuhamba imali yabo eseceleni ekwenza ukuthi bephumelele. Ingakho sikwazi uma befika la, bafike bekwazi ukuthi benethezeke, bephile impilo e-right, kodwa-ke okubalulekile ukuthi amaphepha abo kumele abe ngendlela e-right. Yebo, sasiphetha nje ke Xulu, ingaqiniswa kanjani mhlawumbe ke imithetho yokuvakasha kwabantu bangaphandle kuleli zwe? Ngicabanga ukuthi indaba iqala ekhaya, sisinoxolo. Uma kuwukuthi abakwa-Home Affairs ibona abasiza abantu bangaphandle ukuthi bethole amaphepha ngomgunyathi noma amavisa ngomgunyathi, indaba izoqala lapho. Okumele okuchaza ukuthi kumele ubaba uMotsoaledi ethi uma elungisa izinto, aqale abheke ukuthi abekhona abenza lamaphepha ngendlela enomgunyathi khona e-Home Affairs, bese namaphoyisa-ke bayabambisana nama-Hawks kanjalo njalo, bese bayakwazi ukuthi kuliwe nalokho, ngoba indaba iqala ekutheni banendlela yokuthi bekhokhe iy'mali eceleni, bekwazi ukuthola izinto zabo y'sheshe. Into ekhona-ke leyo eyaziwayo, kodwa-ke uma ingalungi, izohlezi zikhona iy'nkinga zabantu abafika eNingizimu Afrika ngendlela engekho emthethweni. Sibonga kakhulu ke Xulu ngesikhathi sakho, sikufisele nosuku oluhle. Siyabonga nani, nibe nosuku oluhle. Mbukeli ke, njengamanje ake sithi nje ke qu ey'tolo, sizobuya emva komzuzu sesikuphathele ke iy'ndaba ey'hamba phambili ehoreni lethu lesibili.